20 to 30 speed limit dahil tati baro dito bagyo. Just this morning idi Sabado hanunay nga narik na diya but tatay nga biyahe dahil Lunes nga na ito eh. Grabe naikawa ko na mismo ko mo dagiti kakadwa ng naikawa nga mangsurot diya 20 to 30 nga speed limit. Although amo tayo nga it is for the good iti kadwan. It is for the prevention iti ko na tayo nga iti aksidente nga mabaling nga mapasama kay kalsada. Ngam kanyak tatay na ikawa klaw nunay kapusta I'm not used iti 20 to 30 kilometer per hour nga speed limit iti taray karkaro dagi lugar nga nawaya and kita halos amin game diti bagyo kat sakupan na dijay. Also mayat na madati makita nga disadvantage na karkaro no kasjay lang iti tarayan iti lugan dagiti modernized cars nga pusta kinagpaisona dagiti modernized car isungar ti problema kay di last month na-stuck up daytoy actuator ko nga pusta ti panagpataray ko kat nabuntog and it caused trouble kanyak it caused iti parang ti engine alert iti dashboard nga indicating nga iti low power nga napasamak nga iti cause na dijay kat stuck up ti actuator ti turbo isong low power iti makina engine on di silaw iti dashboard iti engine check up and numabaybayan dijay it will damage iti engine dagiti modernized cars tayo. Well mayat di ko nakanod mayat ti duman ng siguro may masapay no ada dagiti dumang area where we could also exercise nga mai pataray nga usto daytoy lugan ta haan nga madamage daytoy makina ati mo nga bagbagang mapantay ti 70-80 ng more than kumadiay. Anyway ada iti government tayo diay di lang tikas lang nga nakita kaneta ti struggle iti tatay the adjustment and the longevity iti makina nga actually no consistent nga kasi lang ti tarayan iti lugan no surutan bijay it will also damage dagiti barbaro nga lugan tayo gapusta it was designed design na gamin nga haan nga kasi nga taray lang kumatitarayan na iti nga lugan ti effect na cause ti stuck up cause iti low power iti engine it will cause iti engine check up nadagsin na gito medyo natikawak 2 nga bulan nga nagproblema kadi last month thinking and checking no anya ti issue so nakita ti problema kat jay power boost so pa iti maysa so nga rumor di issue iti scanner iti power boost tahang unay nga haan nga glukat di actuator na stuck up yaman ta na solbar di nga problema iti last month but I had a hard time nga talagang nang solbar di nga nang kita yaman lang ti apo iti sirip yet tatakat kasto iti mangyari anya ngay medyo problema tayo orita tayo nagiti pasayrok tate kat mabunbuntugan na ano ba yan nagbuntog mo tan di ba ibagaklanganan nga ada gamin ti speed limit so nga pasensya kayo ta surutan tayo ti ordinansa ti bagyo yan ko na niyamot na nisugayam na turugan na kapag nagbuntog-buntog ti taray tayo nawayamat ti kalsada na mapay nga han nga paspasan yan ko na kauin nga ro deti ada tayo yung implementasyon di jay so we need to avoid to this hoping nga may urnos kung maplansya pay no kasirib mo't dagi jay bilit nga isagana da iti umok da sakbay agitlog da uray ti manok at isimpada mo iti kauri dagiti rabbit ken hamster iurnos da mo iti pagitlugan da pag-anakan da tapno before nga anak da sapay ko mata may urnos mo iti nga ikakasta tapno maisimpa both iti maintenance dagiti lugan tayo and both iti dagiti agsaksakay ket tataw ket maiwanan mat yeah. So DJ tikas lang katatan. Well anyway napalagi panak
there it was written ti sa Apo concerning daytoy slow down. Naisurat daytoy di Bible ijay James. James chapter 1 verse 19. Kunana jay, wherefore my beloved brethren, let every man be swift to hear, naligtak nalisto ngagdungag. And kunana to is slow to speak, slow to wrath. Well, I would like to emphasize di kunana to nga kada kayo makakapsat sipsiputan tayo basit na sirip tayo kuma ante kong mga sao iso ti mangdadal kada tayo ray pamilya o relasyon ti tunggal maysa oran niya kabakbak na rin nga pamilya ti kasasaw iti maysa nga haan nga na filter kasausaw iti maysa nga haan nga natanggap jay ibagana basta no niya lang tadyang iwatan isulatan there is a nakabutbutang di nga estado. So nga ito ko na ni James kita nyo man basit you slow down ti panagsaw. Slow down ti panagsaw kapusta. It causes damage ti pamilyayo. It causes damage ti apoyo. It causes damage ti karubayo. It causes damage ti church. It causes damage ti community. Please slow down ti panagsasaw before you speak at panunutan nyo pa Ada dagiti tadu mga tao nga maununa itingiwat kan ti panunot. Ada mo tinaduma maununa ti panunot sakpay sao, and that is a wise thing to do. Slow to wrath, slow down iti panagungat. Basit lang dito nga temper once nga nabaybayan tayo, it will destroy everything. Tinapintas nga reputasyon. So basit lang di jay ada ti tendency ti kasla volcano nga maminsan lang nga bumtak tayo ti manong tawon, but it's they damage na grabe, and that's the same thing ti temper tayo. Slow down tingiwat tayo and slow down iti emotion tayo because nuhan tayo nga matangal di ay it will destroy everything nga binangon iti Dios ti manong tawon nga testimonya nga napintas in one day, in one occasion naspak ka ng kadwa. So kabsat, slow down. So God bless you, kabsat, and God bless.